Seothagamh chud go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain ina dúireach gur cúis imní é gohfuil údarás na Gaeltachta ag dúiltú éonolalas a thuirt faoi dhiallachan scaranna ar €5 milliún. Díalann túdarás na scaranna a bhí acu i glíon chomhlacht nó clíon chomhlachtaí in 2023 agus tugadh an teagad ar ais den stáitiste, ach níltar sásta ráfiú an chlásol rúndachta ba chúis leis an gcinne gan éon sonraí a thuirt faoin níalachan. Dúirt an teachtadála éangas os nudaí go dteastíonn solaireacht maidse leis an scéal, go háirithe a bhíonn sé na conspóide faoi díal an chomhlachta aramara rions blianta thin. Bhí scéal eile agan faoin údarás an seachtain seo faoin bhríthíbhneas a léir léachtóirí a rions institútí tríú level faoi chomórtas gnáíochta AI atá reachtal ag neagracht. Dógar an túdarás a bhóbhar na bliana seo caite, chomórtas de scanán a gcinnach le AI, ach ag óráigras atá feice ag Tuairisc, léir rions léachtóirí ollscoile imní agus áras faoin gomórtas, agus an dochar a dhéanach gnéithead an interlacht théarga do chás na Gaeilge agus don airneall chruthaíoch. Agus le Valentina an Saharn, bhí cuasaí gráfií chabatal ar an bod Gaeilge an seachtain seo, agus Ellen Titley, Ódí ní Chéalachar agus Matthew Cummín a dteanta Bridget Ranach chun pléanamh ar na scéalta grá i litríocht agus áránaíocht na Gaeilge. Bhí agra nua agan sa paiste cainte le Helen ní Hé an seachtain seo chomá, agus Helen ag bualadh leis an ólaí an talamh Cathal Seoige chun cuid go cheist na móra na bathe agus an bháis a phlé. Ar deara, bhí agla bhean leis an ceoltar úna ní leanagán, agus í chur síos de Bridget céir de spreagaí chun óstán inis meánna cheannach, agus an chuí ghfuil si géire an pobal a tharraingt isteach a Werbert an anid. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc.